Tema 11. Ok, promé ku nos bai den e tema 11, laga nos tin un palabra di orashon. Nos ta resa. Tata di amor, nos ta bai den bo palabra awe. Permití ku bo Spiritu Santu por ta esun ku ta guia miéntras nos nos ta abri bo palabra, lesa, komprondé, studia. Asina, Señor, ku bo Spiritu por dira guia nos tur den un direkshon, kual ta e direkshon ku abo ke pa nos ta den, pa nos yega na dje. Danki, Tata. Nos ta gradisí bo, o Dios, den e nòmber di bo úniko Yu, Kristu Hesus. Amèn. Oké, awe, drentando sabat un beki, nos ker a deseá tur hende alvast un felis sabat, i asina ei ku nos por drenta ku nos mentenan fihá riba e Palabra di Dios. Oké, tema number 11. Nos ta bai wak awe, miéntras ku nos ta biele, nos ta bai lesa un sita. E ta bisa akinanan e kristiannan mester prepará pa nan pa loke pronto ta bai tuma lugá riba e mundu aki komo un sorpresa diripiente. E ta bisa i mester hasi Estudio diligentemente di e Palabra di Dios, enforsando pa konfirmá nan bidanan ku Su preseptonan. Dios ta pidi un reavivamentu i un reforma. Esei ta den historia di e página Historia de los de Profetas i Reyes, página 461. E ta sigui bisa un reavivamentu di e berdadero piedat entre noso entre nos ta e mayor i mas urgente di tur nos nesesidatnan. E bus e e buskeda aki al bus el buscar esto debe ser nuestro primer trabajo. Ok, pa buska esaki mester ta nos promé trabou. Enton ta sigui, A yega e ora di hasi un reforma kompleto, kuando ella prins prinsipie, sí, el espíritu de oracion animará a kada kreyente i el espíritu descordia di descordia i de revolucion será desterrado de la iglesia. Ok, dus mientras ku nos ta hasi oracion, Akinan buska e reforma aki diligentemente, e revivamentu aki, e spiritu di discordia ta disparsé for di iglesia. I ta natural, miéntras ku nos ta enfoká riba otro kos i no e lokual ku nos mes ta enfokando riba dje, e spiritu di discordia souwisou ta keda den e pueblo di Dios. Oké, ban awor. E ta bisa. Kon e kreashon di Dios tabata i kon Dios a krea e kosnan den e mundu aki? Ban wak awe kon, segun e versíkulo, kon Dios a krea. Ken por les'el? Génesis un, 31. Tin ruman ku ke les'é? I Dios a mira tur loke el a traha i ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata mainta e di seis dia. Ok. Dus, e ta bisa, danki, e ta bisa, i tur kos ku Dios a krea tabata masha bon. Ke men di Dios su kreashon ta perfekto, no tin nada malu, no tin un kaminda ku Dios a faya, despues Dios mester a drech'é bèk. No, Dios a krea tur kos bon for di un prinsipio. Dor ku Dios por mira delantá, Dios ku tin un mente amplio, Dios ku ta omnisabiente, sa eigelijk presis delantá ku Dios tokó. Te men no tin fayo den Dios su kreashon. Awor, e ta bisa den Ezekiel 28, versíkulo 13 i 15, e ta bisa tambe kon Dios a krea e angelnan. Den versíkulo 13, mi sa tin otro ruman ke resele, 13 i e versíkulo 15. Ok, tin ruman ku kier lesa. Bisa, Bo tabata na Eden, e hòfi di Dios, bo tabata dòrná ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio i diamante, berillo, òneks i jaspe, safira, turkesa i esmeralda, i e obra di arte di bo monturanan i bo skaninan tabata di oro. Riba e dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Oké, dus kon e enemigu tabata ta? Lucifer, den e kaso aki e no tabata enemigu ainda, pero kon e tabata, kon el a wòrdu kreá? El a wòrdu kreá perfekto. Dus angelnan di Dios tambe a wòrdu kreá perfekto pasobra nan tambe ta parti di e kreashon di Dios. Alright. Awor, e pregunta ta, Si tur kos tabata bon di gran manera, anto fo'i unda maldat a bini? Bon pregunta. Of no, rumannan? Fo'i unda e maldat a bini si tur kos tabata oké for di un prinsipio? Unda sali awe ku e mundu aki ta manera e ta? I Beibel tin e kontesta lógikamente, Génesis dos, dieseis i diesshete. Tin un ruman ku ke les'é? Nan ta bisa mi ta bai les'é. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libramente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Ok, tremendo. Ke men di Dios a pone un mandato, un lei, un òrdu for di prinsipio. Dus esaki tabata lógikamente promé ku piká a drenta. Dios a pone un lei, ok, bo tin mag di kome di tur palu, ok, pero libramente di esun einan. Awor e pregunta ta kon bin Dios ta hasi esei? Si Dios tin un mente ku por mira, ku por sa delantá, manera Isaías ta bisa, e e ta mira e futuro eigenlijk for di un prinsipio, anto e lo a mira tambe kon Adam i Eva finalmente ta desobedesé dor di kome tòg for dje palu aki, i Dios tòg a stablesele akinanan. Laat ons pone di meimei di e hòfik. Oké, dus ora nos wak akinanan e palu di konosementu di Dios, Dios eigenlijk a pone esaki manera nos a bisa. Mi sa si tur ruman por splika awe dikon boso ta kere ku Dios a pone tòg apesar ku Dios sa ku esaki nan lo bai komi fo'i dje i e mundu aki lo bira manera e ta. Kon bin rumannan ta kere? En Dios mirando esaki pa futuro tòg Dios ta pone e palu aki tòg libramente ku nan por aksesá gewoon asina. Ki rumannan ta pensa? Nan ta pensa nada? Ja. So nan, nan, Dios a traha nan, Dios a traha nan ku e skohe liber awo. Sí. Nan ta por a skohe tambe pa no hasiel, pero Nan ta kere ku meko ku nan a skohe pa sie, pero nan tabata por a skohe tambe, pasobra no ta pa definí si tabata ta ku nan lo bai kome. Mas ku Dios ta mir'é, pero no ta pa definí si. So si nan lo a skohe otro, lo el a bai otro manera. Juist, juist, korekto. Dus eigenlijk loke hermano ta bisa práktikamente ku nan tabata un ser liber. Oké, dus nos ta bini riba dje. Dus ora nos wak e kreashon di Dios, ta un kreashon masha bunita mes, esaki ta gewoon djis un imaginashon di un arte ku un hende pinta, pero bo por maginá bo ku e ta algu asina aki òf muchu mas bunita ku esaki. Dus un armonia kompleto, e bestia i e hende ta por a relashoná sin miedu un pa ku otro, e hende ku e leon, e leon ku e kolebra, dus tur tabata den un union i den un perfekto armonia sin bringamentu, pas i trankilidat. Pero oké, Dios su kreashon ta perfekto i awe nos ta bai analisá mesun kos ku un dòkter ta analisá un pashènt, nos ta bai wak awe e diagnóstiko, kiko ta e rason dikon awe tin maldat den e mundu aki i nos mester di salbashon ku tur e tipo di kosnan ei. Dus kiko realmente a pasa ku piká a drenta nos mundu? Ban wak e wou. Génesis konosí pa tur hende, tur kristian konosé e kapítulo aki, Génesis tres, un te ku diestres. Awor mi ta bai lesa tur. Ok, pero nos tur sa e historia kaba kon e kolebra a papia ku e muhé. El a bisa e muhé eigenlijk, ok, Dios, eigenlijk dus el a bisa, e muhé a bisa e kolebra, di fruta di palu di hòfi nos por kome, ma di e fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, bo no mester kome di dje, di dje ni mishi kuné pa boso no muru, muri. Pasobra e kolebra puntra e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo ma, bo no mag kome di ningun palu di hòfi? Dus e kolebra akinan ta purba trese duda den Eva su mente. E ta buska mora di trese un desbalanse den Eva su mente pa buta Eva pensa manera, ok, bèrdat nos no tin mag di kome, pero ta dikon nos no tin mag di kome? Ke men tur e tempu Eva no tabata kome dje palu, Adam tampoko, pero e kolebra a trese duda den mente di di Eva. Anto ta bisa e ora ei Eva finalmente ta haña e palu deseabel, e ta kue di su fruta i e ta kome i despues e ta duna Adam i Adam tambe ta kome esaki. Anto ta bisa wowonan di tur dos a habri, vers shete. Nan tabata sa ku nan tabata sunú i finalmente ki nasi? Kose blachi di figu pega na otro, traha un lantera, esta un bistí pa nan mes, i ora nan a tende zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia, nan a kuri skonde pa e presensia di Dios meimei di e palunan di e hòfi. E ora ei Dios a yama e hòmber a puntr'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e zonido di bo den e hòfi i mi tabata tin miedu pasobra mi tabata sunú, p'esei mi a skonde. I el a bis'é, Ta ken a bisa bo ku bo ta sunú? Bo a kome di e palu ku mi a ordená bo pa no kome di dje? I e hòmber a bis'é, a bisa, E muhé ku bo a duna mi pa ta huntu ku mi ta el a duna mi for di e palu i mi a kome. E ora ei Señor Dios a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ku bo ta hasi? I e muhé a bisa, E kolebra a gaña mi, i mi a kome. Dus aki nos ta mira, ruman, kon finalmente maldat a drenta mundu. Dus e mundu bunita, perfekto aki ku Dios a krea, a wòrdu dañá ora ku piká a drenta. Dus el a daña tantu e mundu, naturalesa, finalmente ku nunka blachi tabata kai, pero blachi a kuminsá kai, ate hende awor no por relashoná fásil mas ku su Kreador, e ta skonde p'e Kreador kaminda ántes e tabata ta den kontakto kuné. Dus piká a trese un kantidat di eshu ku awe nos ta enfrentá den nos mundu. Oké. Awor, kiko mas piká a trese? Separashon. Kiko mas? Morto. Kiko mas? Doló i sufrimentu. Trabou duru i infelisidat. Bo ta traha duru awe pa un tiki sèn. Ora bo haña sèn, e sèn no ta yega. Ora ku e tabata yega bon bon, nan a subi koriente, ata e sèn no ta yega. Ora e tabata yega, ata konvoi, bus, gasolin a bira karu, tambe ta buta ku e sèn. Ke men, den otro palabra, nos ta keda lucha den e mundu aki sin keda kla. Esei ta loke piká finalmente a trese. Awor, ken por lesa Romanos 5, 12? Kiko Beibel ta siña nos ora ku piká a drenta? Ruman ku tin e por les'é? Mi ta les'é. Ya. P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Ok, tremendo. Dus, dor di un hende piká a drenta mundu, morto a drenta di mes dor di piká. Anto souiso p'esei tur hende awe por eksperensiá i ta eksperensiá un famia, un hende ku ta fayesé diripiente òf dor di edat. Dus morto a bira parti di nos bida awo. Parti di nos eksperensia siendo ku Dios a traha hende pa biba pa semper. Ok, ban wak un mas awor. Romanos seis 23 ta bisa, Pasobra e pago di piká ta morto. Dor ku morto a. piká drenta, morto a sigui komo e pago. Awor, laat mi pone asina, podisé un hende pasobra morto no ta algu dushi. No ta bèrdat? Un ser kerí fayesé e ta algu ku ta hasi doló, e ta algu ku ta ku ta sí e ta dal duru, e ta poko dia ei un hende share ku mi, segun mi ta antayera, nos tur ta kòrda ta tin e tiramentu aya na e skol di mucha chikitu, un mucha hòmber a ba, mi ta kier sa el a kaba hasi diesocho aña, el a drenta tienda kumpra su arma i el a bai n'e skol tira diesocho hende finalmente ta resita herida si mi entera tur diesocho a muri ku mucha i un jefrou di skol pero e punto ta e jefrou di skol ta muri anto e kasá ta haña e notisia ku e su kasá a muri ku ta e jefrou di skol i finalmente e por a biba ku e kos i e mesun dia ei e ta haña un ataka i e tambe ta muri. Dus, ora el a e por a biba ku e notisia di morto ei i finalmente e mes ta muri tambe dor di un infarto akinan. Dus, einan ta bira morto ta trese doló. Doló ta bin dor di piká i ta seita lokual nos ta den dje awe. E pregunta ta, Dikon awe esaki? Ban sigui wak. Dus Dios a pone un palu di konosementu di bon i malu. Ta bèrdat? Den e hòfi e palu ta representá e mandamentunan di Dios. Ban wak. E ta bisa den Santiago un diesshete, e ta bisa, Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di lusnan, serka kende no tin variashon ni sombra di kambio. Génesis un bintiseis, E ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Oké. Dus akinan bo ta mira, si nos kohe Santiago un diesshete, e ta bisa bo Dios no ta kambia, e no tin sombra di variashon, dus niun momento so Dios no por kambia. Dus, si Dios no por kambia, e ora ei tampoko Dios no por kita e palu aki ku ta representá eigenlijk e mandamentunan di Dios. Oké, ken por lesa Romanos shete diesdos? So Dios no por kambia. Ta p'esei e no por a kita e palu tampoko. Sí, tin ruman ku ke les'é? Asina anto lei ta santu, i e mandamentu ta santu i hustu i bon. Ok, tremendo. Dus lei ta santu, hustu i bon. Dus wak, ora bo wak bon, Dios ta santu. Di bèrdat, manera el a bisa, sea santu manera ami ta santu. Ok, Dios ta un Dios hustu. Dios ta un bon Dios. Ta men, den otro palabra, e lei ta representá e karakter di Dios, pasobra meskos ku Dios ta santu, su lei ta santu. So te mes skibié. Por sierto, Éksodo 31 diesocho. Ok, e ta bisa ku e lei a wòrdu skibí ku kiko? Ku e dede di Dios. Ok, anto e ora ei e tin tur e kualidatnan di Dios den e lei. E lei ta bon i e lei no por kambia. Ok, ban wak awo. Pero loke ta pasa ta, manera un ruman a bisa hoy, ku Dios a krea hende ku kiko? Libertat di skohe. P'esei e teksto ta bisa den Josué bintikuater, Skohe awe ken boso ta sirbi. Ta bèrdat? Ken boso ta sirbi? Ok, dus kiko Dios a krea hende kuné? Libertat di skohe, ta bèrdat? Dus awe nos ta mira, dus Dios a krea hende ku kiko? Libertat di skohe. Ban sigui. E ta bisa asin ki tur ser bibu tin libertat di skohe awe. Anto e ta bisa, finalmente, den un Juan kuater ocho, Dios ta Amor. Ok. Awor, laat mi pone asina aki. Amor ta ta libertad. Dus ora den Dios den su amor eigenlijk finalmente No a traha nos komo un robòt òf traha nos komo un hende finalmente ku nos bisa loke e bisa gewoon outomátis nos ta kana hasié. No, el a krea nos liber den su amor ku nos por skohe kua banda nos ta bai, ku nos ta kome òf keda sin kome. Dus Dios no a traha robòt sino hende liber. Awor, Ezekiel 28, 16, mi sa si tin ruman ku ke les'ele, Génesis 28 i e versíkulo 16. Ah, mi ta resi. Sí, dal bai no. Pa motibu di bo negosamentu ekstenso bo a yena ku biolensia i bo a peka. P'esei mi a tra mi a tira bo for di e seru di Dios komo algu profano i mi a destruí bo. O kerubin wardadó for di meimei di e piedranan di kandela. Ok. Sí, lesa e otro numa tambe. Ma di e palu di konosimiento di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Ok, tremendo. Ok, dus tur ser bibu tin libertat di skohe. E angelnan, si bo wak bon akinanan, den Ezekiel 28, 16, e ta bisa sin ki dor di bo negoshamentu ekstenso bo a yena ku violensia. Ke men, di otro palabra, fuera un ser por negoshá, ta pasobra e por skohe. No ta bèrdat? Bo bo ta bai un kaminda, bo ta bisa nan tene ki, nan ta bisa bo, nan ta bisa e kashi paña ta kosta mil ero. Bo ta bisa e hòmber no, pero no, mil ero no, mi ta na bo ocho shen p'e, ocho shen ero. Bo sa, bo ta negoshá, dus E por skohe bisa no, bo sa, nan mi lag'é bai pa 800. Of e por bisa no, no, ok, 850. Bo ta wak bo ta bisa, ok, bon, 850. Ke men, di otro palabra, negoshamentu ta desishon di ambos banda. No ta bèrdat? Bo por skohe. Ta p'esei Lucifer, den e kaso aki, por a skohe, por a negoshá. Pero dor di su negoshamentu ekstenso, Dios a keda tay'é, keda, keda yib'ele eigenlijk, mustr'ele ku e ta bayendo robes, pero el a sigui pretendé te finalmente el a peka i Dios a hañ'é ta tir'é for di e seru santu komo algu profano. Awor, e hende tambe, e ta bisa asinki, pasobra dia ku bo kome di dje, lo bo muri sigur. Ke men Dios a duna e hòmber opshon. El a bis'é, Dia bo kome. Oke, dus e hòmber tin e opshon di keda sin kome òf kome. Dus Dios a krea tantu e angel komo e hende komo ku kiko? Libertat di skohe. Laat nos wak un otro versíkulo den Isaías 14, 13. Wak e ta bisa, Ma bo a bisa den bo kurason, den otro palabra, den bo mente, Lo mi subi na shelu. Lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios. Lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas altu ku e alturanan di e nubianan, i lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Oké, dus aki nos ta mira di parti di Lucifer Un desishon. Mester ta kuminsá bisa, Bo a bisa den bo kurason. Den otro palabra, bo a tuma un desishon, bo a skohe pa subi bai mas altu na shelu, pa pone bo trono mas altu na shelu, pa subi mas altu ku e streanan di Dios, pa sinta riba e shelu. Ke men ta un desishon, nos bisa liber ku tabata ku e por a tuma òf keda sin tuma. Anto djei a banda wak kon Adam tambe awor, e ta bisa den Génesis 3 diesdos, e ta bisa i mi a kome. Dus den otro palabra, tur dos a skohe pa hasi loke nan a hasi. Mire, en tabata un, un desishon, kon mi splika e koi? Ruman a skucha mi, tòg? So mi ta mira e kos ta move bai bin. Ya, no so, Sí. am ta skucha sí. Ah, ok, e ta bon, e ta bon. Dus dor mi ta mira e bara ta subi bao ei, a kere ku mi stem ta zona. Ok. Dus e ora ei, finalmente e hende a tuma su desishon. Wak awo. Pues kiko ta piká segun Santiago? Nan wak ke ta sali nan. Santiago unu, 13. Tur ruman ku kere se, 13, 14, 15. Kere se? Sí. Di bisa, No laga ningun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi ta wòrdu tentá dor di Dios. Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta ningun hende. Ma kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraé i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora ku ora pashon konsebí, e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, e ta produsí morto. Amèn. Asina mes. Dus ora bo wak e pasonan, nos wak e pasonan bon, e ta bisa bo wak, Dios no ta tenta hende. E no por, pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, e men ta tenta ñu hende. Oke, pero 14 ta bisa nos ku hende, nos komo hende ta wòrdu atraí i tentá, òf ora nos wòrdu, sí, atraí i sedusí dor di nos mes pashon. Ta p'esei ora bo wak bon, loke ta un tentashon pa abo, kisas no ta un tentashon pa ami. Of vise versa. Di berdad, por ta un hende tin tentashon ku e tabata un baidó i fiesta, ora e tende un tumba toka, e e por sinti, e por para, pero por dise abo e e kointa hasi bo nada. Ora bo tende e tumba kon bo ta kue radio bir'é mes, pasobra bo no ke tende e tumba. Dus kada un hende ta wòrdu atraí, p'esei ta bisa, ma kada un ta wòrdu a tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Bo a mir'é? Dus diabel sa presis ken e ta tenta ku kiko, ken sí, ken nò, kon e tin ku tenta kada ken, pasobra kada ken ta wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Oke, anto e ta sigui bisa, anto ora pashon konsibí. Ok, pasobra tentashon na promé lugá no ta piká, tentashon ta purba hiba bo na piká. Ok, dus esei, esei, pasobra enemigu, kòrda bon, ora ku nos peka, nos no por bisa t'e enemigu. Nos a bisa sí, el a tentá mi sí, pero ami a skohe. Bo a mir'é? Pasobra e kolebra tenta Eva, El a tenta Eva, anto ora bo resa bek, bo ta mira ki ki Bijbel ta bisa bo di Adam? E ta bisa bo, i mi a kome. No ta bisa e kolebra push'é den su boka. Bo a mira? Te mes a kome. Ok? Awo, e ta bisa e ora ei, anto finalmente ora nos kai den e tentashon, ku ta segun nos pashon, e ta bisa e ora ei e ta duna lus na piká. I piká ora e keda kumplí ke ta produsí? Morto. Nan mira, dus e promé paso ta, diabel ta tentá bo, wak kon bo ta kai. E ta, bo no a kai ainda, e ta bole tentá bo. Wak, por ehèmpel, mi ta kòrda un hende e dia sin ki wèl e ke, el a, el a, bo sa, el a kombertí, e di e no ke bebe mas ni e no ke huma mas. Nen ke bebe nen ke huma, ke stop. Wel e dia ei, straño ku ta parse, nan a bini ku un paki sigaria p'e. E mester paga nada, e gratis. Ok, ora e ta huma mes, e ta tin un paga. Awor kila e gratis, awor ke ke stop. Anto nan a bin trese un bòter, nan di asin ki òn ban sinta bebe. Nan a bin ku un bòter di pinchi pa nan por sinta bebe. Dus finalmente awor ku el a stòp el a haña e sigaria gratis, el a haña alkohòl. Nan mira dus enemigu sa kiko ta bin kuné, pero e tentashon no ta piká, ora bo kai den dje e ta bira Piká. Oké, dus piká eigenlijk ta un misterio, e misterio di inikidat, Beibel, Pablo ta yam'é den 2 Tesalonicensenan 2, 7. Nos no por splika, Beibel no ta splika den luho i detaye kon bin tin piká a krese den Lucifer te pa bira dia, te pa bira diabel, te pa finalmente e gaña Adam i Eva i final of gaña Eva, anto asina ei piká ta drenta i ta plama den nos mundu. Ok, e ta bisa, Para muchos el origen del pecado y porqué de su existencia es causa de gran perplejidad. E ta bisa, ven la obra de mal con sus terribles resultados de dolor y desolación. Y se pregunta cómo puede existir es todo eso bajo la soberanía, soberanía de aquel cuya sabiduría, poder y amor son infinitos. Wak. Es esto un misterio que no puede explicarse. No se explique. Y su incertidumbre y sus dudas los dejan ciegos ante las verdades plenamente reveladas en la palabra de Dios y esenciales para la salvación. Ok. Dus tin be nos ta kibra kabes, ok, kon bin, ki mishi piká, ok, nos ke koba den detaye, pero finalmente ta un misterio. I tin hende, ora nan a mira esaki, nan a disidí ku nan no ta sigui Dios mas, pasobra nan por komprondé kon bin Dios ta un Dios di amor, i Dios ta un Dios omnisabiente, i kon Dios ta permití awe tantu doló i sufrimentu den e mundu aki. E ta sigui bisa, Hay quienes en sus investigaciones acerca de la existencia del pecado teki tratan de inquirir lo que Dios nunca reveló, ¿no? Tereno peligroso. De aquí no encuentren solución a sus dificultades y los que son dominados por una disposición a la duda y la cavilación los aducen como disculpa para rechazar las palabras de la Santa Escritura. Otros, sin embargo, no se pueden dar cuenta satisfactoria del gran problema del mal, debido a la circunstancia de que la tradición y las falsas interpretaciones han obscurecido las enseñanzas de la Biblia referentes al carácter de Dios, la naturaleza de su gobierno y los principios de su actitud hacia el pecado. Ok, dus wak, tin be, tin hende a hasta bandoná Dios. Manera nos a bisa hoy. Bai laga Dios pasobra nan ta komprondé kon Dios por permití esaki. E ta bisa, nada se enseña con mayor claridad en las Sagradas Escrituras que el hecho de que Dios no fue en nada responsable de la introducción del pecado. Mire? Anto e ta bisa, en el mundo y de que no hubo retención arbitraria de la gracia de Dios, ni error alguno en el gobierno divino que dieran lugar a la rebelión. El pecado es un intruso y no hay razón para que puede explicar su presencia. Mire, es algo misterioso e inexplicable. Excusarlo equivaldría a defenderlo. Si se pudiera encontrar alguna excusa en su favor o señalar la causa de su existencia, dejaría de ser pecado. Ke men awe nos por splika den luho di detaye kon piká a originá? No, nos sa si ku ta den Lucifer, nos, pero nos no por splika den detaye su bèrdat. Ora bo para ketu, Dios a krea Lucifer bon. Ta ki mishi maldat den su kabes. Òf ta forma den dje. Un kos nos sa si, ku Lucifer tambe tabata mesun liber ku Adam tambe tabata i Eva i nos tambe awe ku nos por skohe. Ok, ban sigui. E ta bisa, antes de la aparición del pecado había paz y gozo, manera nos a splika na prinsipio, en todo el universo, todo guardaba perfectamente con la voluntad del Creador. Sí, en perfecta armonía con la voluntad del Creador. El amor a Dios estaba por encima de todo y el amor de unos a otros era imparcial. Bèrdat? Mare nos por ta den esei awe, pero no nada, Dios a primintí ku pronto i muy pronto nos lo alkansá bèk esei. Basta nos keda fiel, tene duru, pasobra Hesus tambe duna nos bèk un mundu mihó. Wak. E ta bisa asina aki. Piká ta un misterio, nos a bisa hoy, i no tin splikashon p'e. Ok, ken por resa Romano 3, 20 i Romano 7, 7? Ruman ku por lese? Ya. Medio di e an, ningun hende lo no hustifiká den su bista, pasobra dor di lei ta bin konosimiento di piká. Romanonan 7, 7, Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei, pasobra lo mi no tabata sa kiko ta hudishá. Lei no a bisa piká. Ok. Tremendo. Dus, awe nos ta mira ku e lei eigenlijk ta mustra nos tambe kiko ta bon i kiko ta malu. Eigenlijk na prinsipio Dios no ta tin nodi di duna Adam ful esaki. Pasobra Adam tabata biba di akuerdo ku e prinsipionan di Dios outomátikamente. Dus hasi e boluntat di Dios tabata normal pa Adam i Eva. Ke men tabata un ko ku nan mester di grasia, mester di salbashon, mester di sakrifisio, no ta tin mester di nada. E tabata gewoon mesun ko ku nan ta hala rosea, asina nan tabata obedesé e lei di Dios. Pasobra nan tabata spiritualmente shen por shento. Pero, despues di piká, E lucha ta bin awor, pasobra awor ku nos tin e naturalesa di piká, e naturalesa karnal, anto awor nos mester haña e naturalesa spiritual. I ora nos haña e naturalesa spiritual, manera Galatio sinku ta bis'é, e spiritu ta bringa kontra e karni i e karni kontra e spiritu. Dios tin un lucha, un bataya den nos mente. Ta p'esei Dios mester a amplia e lei pa nos por mira kiko ta bon i kiko ta malu, kiko pa hasi i kiko no pa hasi. Dus e lei ta siña nos kiko? E ta siña nos konosé piká. Dus piká ta wòrdu konosí pa medio di lei. Oke, dus lei awe, e dies mandamentu spesífikamente bisá, ta tremendo, ta santu, ta hustu i ta bon. Nos mester dje. P'esei e salmista ta bisa, Mi ta meditá di dia i anochi riba bo lei. Oke, ban wak awor. E ta bisa, Unda e lei di Dios tabata fo'i eternidat? Unda e tabata ta? E tabata skondí òf ta riba Seri Sinaí el a bin pa promé bia na eksistensia? Ora nos wak den Revelashon 11 19 i e ta bisa akinan ekinan Juan ta haña chèns di mira den shelu den e lugá santísimo i e ta mira e tèmpel di Dios i ku den shelu a wòrdu abrí i el a mira e arka di su aliansa paresé den tèmpel. Ok? I mesun kos tambe den e 1 Reinan 8 versíkulo 9 bo ta mira kiko tin den e arka aki, tin e dos tablanan di piedra ku Moises a pone den dje na Horeb. Esaki souiso ta un kopia finalmente, pero den shelu bo tin e original. Ok, dus laga nos wak akinanan E diagnóstiko awenochi kiko e ta bisa nos? 1 Juan 3, 4. Ken por lese? Ruman por lese? Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Ok, dus piká ta kon kibramentu di lei. Dus ta p'esei ora Eva a kibra e mandamentu ku Dios a bisa lo bo no kome di e palu ei, el a peka. E mir'é? Dus piká ta bini ora nos transgredí Dios su mandamentunan. Ok. Wak awor, Salmo 5, 3 i 4. Ta bisa, Den mainta, o Señor, lo bo tende mi bos. Den mi Den mainta mi ta dirigí mi orashon na bo i ta spera, pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat, maldat no ta biba den bo presensia. Tremendo! Ke men di awe nos ta mira ku maldat no ta biba den presensia di Dios, i e pregunta a bin, wèl, di unda? maldat a bini? Maldat a bini dor di piká. Unda piká a bini? Piká ta un misterio ku nos no por splika. Dios ta odia piká en absoluto. E ta bisa, Esun ku no stima no konosé Dios, pasobra Dios ta amor. Ok? E ta bisa bo Dios ta un hues hustu. I tur dia Dios ta rabia ku e malbado. Juan, Génesis 6, 5, E ora ei Señor a mira ku maldat di hende tabata grandi riba tera i ku tur intenshon di e pensamentu di su kurason tabata kontinuamente maldat so. Ke men Dios ta odia piká. Pasobra piká finalmente, òf maldat òf piká mesun kos, finalmente piká a separá nos for di Dios. Dus kiko e resultado final ta bisa nos awe? Anke ta duru pa skucha hopi bia, pero e ta bisa nos kiko Dios ta bai hasi ku e problema di piká siendo ku Dios no por kambia i tampoko e lei no por kambia. E pago di piká ta morto i morto eterno, kon Dios ta bai regla e problema aki? Esei ta un bon pregunta pa nos por bai rond af kuné awe. Kon Dios, pasobra Dios no por kambia. Santiago un diesshete ta bisa, Den dje no tin sombra di variashon. E lei ta asina santu, hustu i bon ku no mester replas'é, ku no por kit'é, no por kambi'é. Dus awe, kon Dios ta bai salba e pekador, siendo ku e pekador tin ku muri eternamente? Anto e ora ei, djadumingu ku Dios su poder, nos lo bai toka kon Dios ta bai hasi salba e hende sin ke mes kambia su palabra, sin ke kambia e lei. I e pregunta i e pensamentu di Dios a aktivá riba e plan ku nan tabata tin traha desde eternidat. Oké, dus awe nochi nos a studia kon eigenlijk hende tin e libertat pa skohe. E mundu aki ta den e problema no pa falta di Dios, sino ta pa falta ku hende a hasi, òf mihó bisa a skohe e kaminda robes. I awe mesun kos, e mundu ta sigui asina aki, no ta pasobra Dios ke, pasobra hende ta skohe ketu bai robes. I awe Dios ke pa nos skohe korekto. Ok, mi sa si tin preguntanan awe òf opservashonnan awe promé ku nos klousurá. Sa si tin preguntanan awe òf opservashon. No tin. Ok. Pues awe nos ta gradisí un i tur ku por a join nos tambe den e studio aki. Kier a diskulpá tambe pa e interupshonnan ku tabata tin aki aya. Ok, dus esei tabata konan imprevisto. Pero no ta nada, nos a sigui ku e studio, nos a studia huntu awe pa nos mentenan keda enfoká riba nos Kreador. Ok, laga nos tin un palabra di orashon. Mi sa ku si tin un ruman den e grupo ku kier hasi un orashon pa nos sera awe. Brother Steven, Sí. e lo ta riba Facebook atrobe lokual ku Brother Steven a trese awe nochi? No Facebook, mi ke men YouTube. Sí, sí, mi ta bai subié, mane Ok, mi kabo aki. Bo mester mas subi lat komo siempre. Ah, ok. No, mi ta subié, mi ta subié, mane mi kabo aki. Yes. Bueno, ban den un palabra di orashon. Nos baha nos kabesnan, Tata di amor, nos ta gradisiu pa e estudio aki, Señor, ku nos a pasa den dje. Nos a mira, Señor, ku no ta kulpa diabel, Señor, ku e mundu ta manera e ta. E piká, Señor, nos sabi ku e ta un misterio, nos no por splik'é den luh i detaye. Úniko kos ku nos por gara tene na dje ta e plan ku Abba tra pa nos por haña salbashon. Yuda nos, Señor, den nos libertat ku bo a duna nos pa skohe, basá riba bo amor, ku nos por skohe korekto, skohe bo kaminda pa awe nos por tin bida i bida na abundansia. Benshoná tur e rumannan ku a subi, o Tata, i tambe esnan ku lo bai wak e video despues, nos ta pidi i gradisí den e nòmber di bo Yu stimá Kristu Hesus. Amen. Ku Dios benshoná kada un di boso. Chawito, Igualmente. chawito. Amen. Mayan nos ta topa den Dios su iglesia. Dus wak pa nos ta presente. Bon? Bendishon pa un i tur. Blessings. Feliz Feliz, anochi, feliz feliz sábado. anochi. Igualmente. Igualmente, Doei, doei. feliz anochi. Bon, bon. Te despues. Bendishon.